Kalis mana. Di videoku kali ini saya mau bikin obat ramuan dari apa coba tadi? Lihat. Tara. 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 Ini adalah jeruk nipis. Jeruk nipis, nih lihat, bisa dilihat. Ini sudah aku cuci tadi ya. Nah, saya mau buat ini buat apa? Untuk batuk yang benar-benar sakit tenggorokanku. Suaraku habis batuk setiap malam gak berhenti-berhenti. Dan pakai jeruk nipis. Jadi caranya kita cuci jeruk nipisnya di situ. Habis kita cuci, kita potong. Dan teman-teman, ini jeruk nipis banyak banget khasiatnya. Bisa menghilangkan jerawat, bisa menghaluskan kulit, bisa membuat kulit kita bersih. Caranya setiap malam mau tidur iris tipis-tipis gitu, gini-giniin gitu. Dan ini bisa melancarkan pencernaan. Kalau kalian susah buang air besar, minum perasan jeruk nipis ini pasti langsung buang air besar. Jeruk nipisnya kita potong dulu, lihat pemotongannya ya. Lihat. Dibelah menjadi dua. Ini kalau untuk diperes di sini, dibelah menjadi dua. Ini plastiknya bersih ya guys. Seperti ini. Guys, jadi kalau kayak gini ini dipotong untuk diperes ya. Terus kalau untuk muka, kalau mau tidur gitu, ditipis-tipisin seperti ini. Aku nggak pakai telenan ya guys, telenanku ada tapi aku nggak pakai. Ini kalau mau buat muka diginiin ya guys, lihat tipis-tipis, ambil bijinya, buang, jadi tinggal kita giniin. Kita tinggal giniin ya guys. Ini kalau buat muka tuh,
nggak apa-apa lah, aku mau mandi ini buat praktekin juga. Jerawat-jerawat tuh, ini jerawat nih perih ya guys, perih, tapi nanti akan langsung sembuh. Nah seperti inilah. Nah jadi ngurusin muka mau bikin air perasan jeruk kok. Ya contohnya seperti ini ya kalau buat muka ya. Ini bagus banget, tapi perih kalau ada jerawatnya. Contohnya seperti itu. Nih buluk, jadi buluk. Kita buang. Nah sekarang kita peras karena ini mau buat minum sembuhin batukku ya guys. Jadi sekarang kita peras aja. Ini buat contoh doang, yang buat muka. Sekarang kita mau peras. Let's go, langsung peras. Asam. Ini ya guys, udah aku potong semuanya. Dan sekarang kita mau peras di sini. Ini udah aku cuci bersih. Kita peras di sini ya. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many. Halo guys, sudah selesai. Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie. Karena ini aku mau buat obat batuk ya guys, jadi aku itu minumnya pakai ini doang langsung. Mau kasih kecap nggak ada kecap, harus beli di toko Indo. Aduh, jadi obatnya ini aja, air perasan jeruk murni, langsung diminum aja, dikasih air panas sedikit biar hangat gitu. Jadi gluk. Aku udah minum 1 kali sih kemarin, udah mendingan. Sekarang mau minum 1 lagi, semoga mudah-mudahan semoga habis. Aku minum dulu ya guys, minum dulu. Sedikit pun murni. Dan ini acak-acakan mejanya, aku mau lap dulu, tapi aku sebenarnya mau minum air jeruknya dulu.
Asem banget guys, bener-bener asem, asem banget. Nggak apa-apa, demi obat, demi batukku sembuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asemnya nggak ketulungan. Satu gelas lagi. Oh, rambutku jadi banyak jeruknya. Nggak apa-apa, nanti mau mandi. Asem banget. Ada bijinya guys. Asamnya masih kerasa, asem banget. Lihat nih peralatannya, aku mau cuci. Mudah-mudahan batukku sembuh ya guys ya, doain ya. Dan sampai di sini dulu vlognya. Jangan lupa ya, kalau nonton iklannya jangan di skip ya. Oke, terima kasih banyak. Bye bye. Asamnya masih kerasa.